هندو كيسن يجب على شير قولا إنا لله وإنا إليه راجعون نمسقل من هيدا سو دربيا كيستي أبولي وان كينيا دماجر ويا جل كينيا سلام تا ينير رام بتشيسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أبولي وان كينيا كان منتي غرا كيسا جرتان كان أفانا ددار كيسن إجول من هيدا كيستي دماجر يناسي نينجر وچودا شير قوچو يوسي نتجاباتي جنان أبولي سو دبادو ميكارتين قبلن دبادامي هلو السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته مبارك نجي ورماني راس الدربيا نحن وكا بس حتى رم يجزا بكي تجرو بكي كديجا ورنا تجرو يجرو بكي كنا بكي كل تجرو كم بكرة كوكي سر بكي تنامي وانغ كمنه بكي تنامي وانغ كره ركو جواكي سر شير كولا ولين بولبران نوغا مستعدون لكنيل ولي أمانتا كرا كي تجرو لي شير كولا نوبركارا نوبر أبدا ركو كنا كيسا نوباسا أبانا مالي أكان جوادي جرا يارو أبانا ما كيسا نجوري ما نيدا كنا جرو نما كما سديد ورا موتمان بين ورا موتمان بوان بين نقول نمينو نرجع نو بيرمتا بونو يجاوا لينغدنا مامي كدوي سيررا لينغدنا ما تور بخالي نمتو كورا نمتو كو يا بول نلوجي نما سغل جچودا لينغدنا ما تور بخالي سنا ما توكو ادنا ما توكو نما سغل من هيدا توكو كيسا ايغايسا كوني سنمني نوتي ماجرو كان نمني نرغيني مومي كجرا يا امتا نجلغو تيجرتو بها نجلا سنين جرا مان امتا فايدا مالي نجلا تول كيسن شير بودي اوف دلت نمني اماتي بيكو نمنا فام براجي تو كو لنا براجي كونو نمني سلتين نجرا اماري سنجرا اتكيغني جراتي ميدي كاتو توكو سغلي جرا فام بيكانو ايتانو هلو وجه وندمي እንደነ ሰላም ነው ወንድም አለው የከተሙ ነው ሐሳቡን ያው ከንጨብ ያዘመን እንድናሳጥርልህ እንግዲህ ማለት ነው እሺ እስኪ ላይቭ ላይ ነኝ ቶሎ ብለህ አስተላልፍ መልእክቴን ኦኬ አሁን ላይቭ ላይ ነን አዎ ላይቭ ላይ ነኝ አዎ እሺ ላይቭ ላይ ኮክ የኛ መልእክት ከሚገርምህ እንግዲህ ያው ከሳውዲ አረቢያ በእስር ቤት ያሉ ማንኛውም ሰው ያወቀ ነው ነገር ግን ድምጽ የሚሆነን ሰው ያጣ ነው እዚህ ያለ ሰው በነፍስና በሞት መካከል ያለው ነፍስያው በቃ በተስፋና በሞት መካከል ያለ ሰው ነው አብዛኛው ነገር በቃ እሺ ሁሉም ሰው እንደገና አሰሲያ እንኳን መምራት ሰው ተሰራው ነው ወደኛ ስሜት ነው ምንግርህ ይባል እሺ ሼር ጎለ ጀለ እንደሚኒ መለከተው ሰው ለድረስ ጥሪው ድምጽ ሆነ ማንኛውም ሰው ለምንድን ነው የማይቆልን ገባላ አዎ እኛ እኮ በሰነድ ቋራ ለምን ይታሰሩ በጣም ተቋሚ ፓርቲ ነው እያዳሩ የስደተኞች ማህበር የመረጃጃ ኮሚቴዎች ለምንድን ነው ድምጽ የማይሆኑልን ታላላቅ ሰዎች ለምንድን ነው ድምጽ ያሆኑልን ነው በሞት የሚፈልግ ሰው ነው እዚህ ያለ ሰው የሚያርቅ አብዛኛው ተስፋ ቆርጧል አፍን ማለት ስለዚህ እያንዳንዱ ሰው ድምጽ ይሁነን በሀገራችን ያስገባ በቃ ለሀገራችን አፈር ያብቃል በቃ ምን ነገር ማለት እኛ እዚህ ያለው ምንኛ ምን ነገር ከሌላ ቦታ ነው ተጭኖ የመጣው ማለት ያላላችሁ ተብሎ ወሩ ተመስካው ይነድ ደግሞ ኤምባሲ ራሱ አይሰጣያለ እኔ ከራሴ ሳፍት ብነሳለ አብዛኛው ሰው እስከ አመታት ተሳሰረ ነው ለፋላ አዎ ስለዚህ ኤምባሲ ማያውቀው ያለንበት ቦታ ከሪያድ ከሚባል ሲያመጡ ወደ ጅዳዳችሁ ወደ ሀገር ተሄዳላችሁ ተብሎ ነው የመጣው ስለዚህ አብዛኛው ሰው ዝካው ተስፋ የቆረጠ ሰው ሆኗል እዚህ ያለ ሰው ራሱና ህይወቱን ለመቀየር እንጂ ህይወቱንም ቤተሰብንም ለመቀየር አስቦ ይወጣ እንጂ በሌላ ተለቆ ይታሰር አይደለም ለምንድን ነው ይሄን ያህል የምንሰጣየው ስለዚህ ሁሉም ሰው ይድረስልን ሁሉም ሰው ድምፁ ከዚህ ያውጣል አብዛኛው ሰው ነው የሚነግርህ በቃ የታመመ ክሬዚ የሆነ ነው በቃ ስለዚህ የሚሞተው ምናምን ማረገረ እንደዛ አይነት ነገር ስለሆነ ሁሉም ሰው ይሁንልን ነው ብዙ ሰው ስላለ ወረፋ ተጠቅቀ አይዟችሁ በቻልነው መጸን ሰላም አለይኩም ወአለይኩም ሰላም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ እኔ ያው በስልጠኛ ነው የምናገረው ማለት ነው ተናገር በስልጠኛ በፈለከው ቋንቋ ተናገር አስተላልፍ መልእክታችሁን خلاص መልእክታችን ፕሮፌሰር ቤት ነው ያለነው ተንከራተን ነው ያለነው እኛ አሁን አመት እኔ ለምሳሌ 8 ወር አልፎኛል ሪያድ ላይ ተሳፈር እኔ አሁን ለምሳሌ ኢቃማ አለ የለም ይባል አይደለም ኢቃማ ኖሮ ራሱ ያው መተን ነው እየታሰርነ ያለነው ተፈልጎብን ማለት ነው ግን ምናሰማው አካል እኛ የሚቀበለን ከሆነ የሚሰማን ከሆነ አሁን እኛ የሚተባበረን ሰው አሁን ነው የምንፈልገው ገብቷል እና እኔ ደግሞ አሁን ሚለው ነገር ምንድነው
ይሄ ታገጥነይ ወደ ስምንት ወር ተፈጃል አቅበስ ሙት ወር ደግሞ እንደገና ዘወር ባላን ያንጅናና ኤለ ፈሪያት ደግሞ ወደ መካ ተሳፈሩ ሙባለኔ አመጡናናር ላልታይ ኮ ደግሞ አይስኪ ኡበሎኔ ለማንኛም ከአውል ተጽዮጉና ሙሰብ ነው ተለበሙ እያ ደግሞ ምንም ሐሳብ ያለነ ጊዜ ለቢብታ ያመጣል በጅዳ ማሐከልና ተዱናና የጅዳ መስር ጋር አሎን ተመካ ማሐከልና ላልታይ ኮ ደግሞ ማኒ ይሳለናና ኡሚልና ኤለ ቢስር ጋር ገበገዱናና አደም ይሳለናና ኤለ አደ የጊዜው ቾኮ አደ ሆብዛ ኢንኩሩሩናና ታትሬር ያንጅናና ኤለ በተረተረ ተገዛ አመዲን አደ ጀባዳ ሼር ጎዳ አፋን ስልጤት እንዱበታራኒ ኩን ሼር ጎዳ አፋን ሁንዳና ዱበተኑ እሺ በል ወንድሜ እና ደግሞ አደን ሆብዛ ይሮሩናና ላልታይ ኮ ደግሞ ያአውል ኤለ አውል ላይ ማኒ ኢትዮጵያን ኩምባኔ ያው ኢትዮጵያና ታና ታገና ላልታይ ኮ ደግሞ ኡባላን ማንም ከጂጎት አለ ቢብታ ያጀጀነ ኡመት ምን ይባላል ጠይብ ለምሳሌ ወኖት ይላል ላልታይ ደግሞ ምንም ቀቢለ ከገንኩት አለ ኢሌ ሁሉም ከምስኪን የጋር ሰብ ይረዳናል ሰብ አጥሰብ ስሙት ተበይና አጥሰብ ሸሽ ተበይና ላልታይ ወልድና ጋር ሰበሮስና ነው ተዘገቢናል ወጃጅኒያን ኤላ ያጅኒያ በምን ጊዜና አሻል ታገጥናኒ ወልድና በራብ ሞታን የአጥበሩስ በጋር ነው ሞታን እንደገና ደግሞ የልብ በሽታ ለቢያለ ያዳ አሲሴ ከተና አድ ሱሬ አድ ስሙተወሬ አድ አይዱ ለምን ጊዜ ኦባናን ነብያኔ መርከታ ተሳሮ ተለብ ኦባል ኡመት ዚከታ ኡመት ኦባል አቲርና ዛለታ ደግሞ አሽተጋርን ያለ ላይ አሳብ እታኒ በላም ላልቆ ስለተችላ ያላ በጣም አመሰግናለሁ ወንድሜ ሄሎ ከመንበረ ነገ አልহামዱሊላህ ቦሌሶ ቦሜ ወንጀን ነው ጋር ወንጀን ተቆንጅሩ ሞቱማ ኩኒ ባል ጀዳሲ ሞቱማ ካና ማለቲን ሀመ ሞቱማ ከሰንበዳው ካኑ ጀዳሲ ቢዳብና ሞቱማ ዋይ መተበ ሞቱማ ብራተበ በሞማለ ጋር አልተ ያ ኡመታ ሼር ጎዳ ጀቹ ነገሰኑ ነምኒ ሄዱና ላሉ ቪዲዮ ከና ነመሰገል ዲቲ ደምኔ ነምኒ ዲቢሰ ዲቲ ጃተሚ ለማንኩ ሼር ጎተኒቱ አባ አደራ ኢልሞ ከሰኒ አደራ ጅሬኛ ከሰኒ ኢልመነማት ኢልመሪራት ነከነ ሲቲ በዋጅሩ akka siyaasatti gookii akka siyaasatti ni kan dubbatu jiru akka rakkoo keenya akka rakkoo dhalata Itoophiyaa dubbatu dubbata waan siyaasa keessallee ture dalaganaaf biyyaa baane dalaganaaf sirra rakkoo kanatti galu amma ummanni mootummaa keessatti sin rakkisee jira mootummaa kanatti waa himatamee dhiyeessi nuuf hin kennu lakki ani mootummaa hin jiru mootummaa hin qabdanii yoo kan jedhan ta'e Aku nanti nuhima aduna kana keessa arbaate akka bakka tuwasatti bakka nuuf godhe fuula qabxummaa nuuf kennani waan biraan barbaada hidhaa keessatti gadi baafamne cafaqamu gadi baafamne yoo waa tokko gaafanne si gaafima qabdani si harreessa jedhanii nutumu dhibbaan rabbi isinirraa jiraatu jedhee uummanni islaamallee yoo jenneen islaaminaan hin jirtu nuun jedhanii akkamitti namni tokko mootummaan nama nutti dabsi abboo nuyi akkana islaamallee yoo jenneen isin rabbi sodaatanii yoo jenneen rabbiin keessan Ethiopia makesa jira mare askesatti rabbi nu kabinalle nu jira abora sadaka ya ummat nabi muhammad alayhi salatu wasalam share goda namni heduna lalu share godi ummat islama ni ogadenne islimina biye tidalata jira rabbi sinkarne Ethiopia keessatti jira nu jare bi kule dan kadiba nu cofa kamale nabi rabbi le nu sodatu di noi wai motumale di ne wai rabbi janin gafana magabru rabbi keessa bishumatti dhalata jiraanu jira nama su'aala mati agarsiifneeti wallahi lazim kalli jakiyaa argatti jedha namatti namatu dubeeti nama kana diidicha dhalafatti nu duratti dhahe janaaza nama du'ee jira alataa tikee tokko lubbuun akkasuma isaa battalumatti baate halkan irraa sa'a sadicha du fayyaa qabuu jiitee bakka jiitetti lubbuun keessaa baate itti waamne jenna nama du'aa rukutanii nama du'aa lafatti dhahe amantaa dhabe isin hattuudha isin nama amantii keessan isin amannu mootummaa keessatti isin beeku isin mootummaa keessatti isin dide malee nuyi oduu mootummaa keessatti fudhate guyyaa takkatti isin gashinaallee nuun jaan mootummaan keenya kun inni namaa miti nuyi dhalata Itoophiyaatiin yoo lakki dhalata Itoophiyaatiin hidhanni suudii keessatti dhabde dhalata Itoophiyaatti dhalatteeni kan nuun jedhu ta'e akkuma addunyaatti nu dubbataati fuula gamtummaa nuu kennaaf as keessaa baanee ummata arabaatiin hin jama qabnu ummati arabaadhaa humna keenya oli ta'etti miti seera isaanii hidhaa biyyannaa seera isaanii jalatti ijaan milannee lafa laafu gadi baasanii nama kutan godarratti barreeffamaadhaan
biyya kanaatti walitti bu'ee jiran jedhanii godarratti waan hundatu jira tafanii nu sodaachisa. Kan kana olii maaltu jira? Nuyi lubbuu keenya baakee isaa fi namni guutuun ulaarra wal qawwaa tura halkan ulaa daanna jedhanii ummanni dhufiisa nu wayya jedhee su'a ofitti kadhataa jira bakka taa'etti. Kan kana olii maaltu jira? Ummanni Itoophiyaa kalatti Itoophiyaa hamma fedhallee walaa rakkisu. Nama rakkateef yoo biyya nama rakkateef maal kan dubbatamu kaayyatanii jirtan. Isinis mataa keessanirraa kaasa. Mootummaa tokko waatti matanii kan deebina maan kennine maalinni. Deebiin nuyi barbaadu. Mootummaa qabnaa itti mallee jettanii nuu himaas hin jenne itti hima. Wanni biraa oolama akka dunnaatti nuu hiyyaafu as keessaa nu baasa. Rabbii jedha as keessaa nu baasa. Ilmaan nurraa rakkate. Waa hunda rakkina mataa keenyaa keessa jira. Du'aa jireenya ishee jirra. إنا لله وإنا إليه راجعون حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل أبيت وأنت ما نكوا صبر بعد ولا نكوا صبر بعد موتوما كم بعدي سو منا كيسا أفك كينيا فك كولا منا كذا كيسا أفك كينيا فاري لنا نبغى نيا تفونا مسؤول نيا تفعل الرافض يوكل البيوان وكذا تلقيما نيا تلقوا فنيجي يا حيوان تال كيلون جل يا حيوان أقول تكون كفنا نجنا أن لما كيسا كذي حيوان نجتري كون كمان بربان نجتري gabbaatanii sa'aatii takka dhufa guddaa lammaanii nadaabanii ijoolleen wala naawwatine asitti soosilaadhaan ibsa kaarabaatiin ittuma turan deebine deemne guyyaa biraan deebiin quraana gaafannaan isin hayawaana itti amantaan qabdanu as geessanii mana hidhaa geessanii quraana gaafattanii kuusaa quraanni jiruun hin jedhan waan biraan barbaannu sheekolee keenya ustaazota keenya rabbiin sodaadhaa shee Anwaar Abu Muwaaz shee Amini biroo shee Alii Jimmaa aalifoonni keenya diin irratti nama waamaa ini nama berjasa kan nuhi ini juga mengumpulkan muslimah juga biaya kan kan nuhi muslimah biaya kan kan nuhi wujud muslimah utuh tidak muslim ni orang aman sih itu rabot aman sih gabani umat kanan mutumah itu rapat tadi iman ke sang galpak itu orang aman tahu jadi ini kan ya ruh itu madrasah jaru kita grouping kamu miskin agar jaru kita grouping kamu media jaru kita grouping kamu media nurul sudah ambilkan TV Islam kopi putar Rabbi walkan neza yaru hadi dunia ada orang kerat namni muslimah وكلما مسلمة قرآن أتقرآن إثبات قرآن وجيرا نقدر تسوق أو من مسلمة أنا في جو ربون تكيس جدو هم بدي فرما دارك أنا كي يأتي أنا ويبا ديجا تكوبا خالي لمن تكوساتا وبرز كي يرى يبا كم متر بدكو بربع ولا كي يساعد بكيا لينك تكلم ريال فوشن سامي ما نيدا سامونا بيجرا ربكو هترا جالس نكون بيجرا يارو ربكو كنا كذا كنا بس مسلمة يجوبات كيس تو نم أبو جين أمان تاو مسلمة نوبيا iya di nubaza rakko su tige jiru rakko be addad mutumman kun kuma non gobdu no ajje su de man no bidu de man nama kuma sajje ka mutumman be ne baka na jir ambasin no be gafanne ambasin biye ke no daga no lachira biye garun tin jirda no je usara tin kata no je khalesam mudirin no be mudirin mutumman jiru be ya ke muslima manu azzat rabbi salatanu ana tahiyati utuki amati ade kam chunga banjere mal sa de na je injiran no bitte wan ke salan no gobno मेरा पूरा चेहरे ने तरह तो चला विशानु राम उतरी अम्मा मचे ने दो दिन जिस जंग कर दिए पिंडा उतरा रखन ने रत्ती सोरा था कान बिता कान बाता ना रखो न जिसने करते मुसलमान करते रुपया करते नो मुसलमान भी जखन आगे लिखे के सके लेकिन कब उतरा कैसे के जन इंजर दुरात करता मुसलमान के तो सिटी उतरा न हां दूसरी तरह तो पंजरो अस्सलाम वालेकुम और दसनियो वालेकुम सलाम रत्ती सोरा था गंदमा वाले के किना वाले के किना iya nu dabarta rabbi isno hada kesatu ustadun niken warren siata ke goda kapten nama bagi sidawata namni siata ke goda kap rabbi sodata aritu ni ada bora kira ketu umman muslima amana kira dunia sudah dapat aye gala to mabale sako rabbi sine wajinato bitakan rakkanne bonje ala rabo rakkanne bonje erga chujura wallahi bitakan ala rayi mam umbe bonje ijolle norga rako ke saranne ijolle norga bitakan handa wolu jira bilbilin jiru ofi kenya bilbil di siti adikki par musulman lo gulle ki jamara bilbil to musulman lo kidaba kenya baka sa isne bitani namni suran sa wariya dunya no garji sojo tumne to mafu male aye wante no kam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh obole won kenya kan muslima kan kristana ka waqefata ani asa kan le dire sum barbadu asa kan le dire se sagale jolle kana kan doko tum fedu sagale jolle kana namni rabbi tamatan hundum dige saniyu share gochuu qabatun taane messengeran nama kudani nama digdamat ergaati akka ijolleen kun waan Saudi Arabia irratti fuulleeffatame wanni biraa wala masgida ijaaru wala gruppi maali wala jinni wala maali sa'atii kana dhaabatee
rakkoon ilma namaa kun irraa dubbatame TV'n islaamaa hundisaa TV televiziinii dhuma goddaadhuma kan qabu hundisaa ijoolleen miidiyaa fooloo qabdan ijoolleen feesbuukii banattanii jirtan bakka jirtanu iyyaa iyyisiisaa ijoollee kana sagalee ataanu jabaadhaa nama sagal guyyaa sadii gidduutti dhabochuun badaa wallaahi badaa namatti dhagahama ammas iyyaa kana caala dheeressuun fedhu ijoollee waan dubbatamu hunda dubbataniiru ammas inshallah walitti deebina galgala warri biyya faranjii immoo na heegaa galgala siniif dhufaan jira ammas inshallah nagaatti wallaahi nama gaddisiisa